Дороговолорун, яхиги сахасир информационна бери алтачастах тахаритин курал студия Павел Никифоров Ледивин. Дохсун ардах аятан салтан аян сулал жанан кэхэнэн томпол ухугарык саллах бэхимайгы балахайнятын билдердилер. Жаңы суолгор тогу хоны сонна 100 километрге бар керчикке ол бэхыны билдердилер. Онан техника салджара бабулунна билеген онна бедерет эсперт дортранс ден терілті алты кэхэтэт түйер техниканы туттан суолы ехеге чөлігер түйерет гөлелер. Ал жаммы трассаны оңырорга бары күстерін ураллар. Оттон бүгіннерге үлінер үске ұтахама тақсығыден күні жылы кәтен көрер иделеғ жон сылықтыйлар. Кейін ұрыйонлардан үріс төрдігер дейері 10 сантиметрге дейір ғу өрет көті қолдың сөп. Жоқ әнігер балаға дейін 200 күннергер кедір поласқа 400-460 сантиметрге тиеға дейін сабағаланар. Отчетігер үріс арғыларғар бар қодуғалар оған сүйірбе бірханыра ұға барықтыра. Оны тәгі өлі оқымаға күсті ағырдақтан әме ұға білдеден білгелейлер. Сонунары салғыбын қаңалас луғын жеуат коммунайны қағайсызбата қағатшер тәрілттелерін сылытар ғат олыры бәлем. Ол егер 215 социалыны тәрілтті онына 600 сүйірбағыз кей олыры жетін сотыру кәмінен оттуықтары. Ол тұғыттан қаңалас коммунайшықтары сайыны бұға үлелен. Тымны онына сыла су сүйірер 2-1 километр ұсталақ сетеме олары пыттыра. Сылағынан қағатшер 5 километр дәк тұрбалары саңардан бербіттірі. Үйедей, Кытыл, Жура, Сийне, Титары бөлектергер қочуалнайдарға саңа носу остыры қолба бұттыра. Бүгінге Покуровскайға селекционы қочуалнайға 100 кубометр ұу кейлер емкіғын таңан әрәлілер. Итини бери балаганы 70 километр халанар, распоряжение глава распоряжениетнан, район глава на распоряжениетнан, 90 сентябтан сиене юеде ит кытыл жүрө электригер берилдер. Ою ротуттан үгіз қорамнюге тәбелдебет бәс көлін сөйілі ағаста ғылығар тұя қағайсызбаты министер сөйбеті үбінен төлі бүрі берен әрер. Бүгінгі 19 миллион солқубайы ұытта ол егер түрден 5 миллион Алексей Петров тәрәхіне қағайсызбаты ғар тұт. Тантуханан әрер, білігін үлі сағаланына, оны тағанан 5 көлін чағына ғалдыра саңа қотан тұтталларғыр үбінен өбіл көрілініне, ұмай бұт техникан нұғар саңаны бұлаларғыр төлі бір ананына, көме итінен әрі бөппет күстіроту бұлынарға өбіліме тұғыланына. 5 көлге тұғынша тұғынны оты бұларға тұғы қағайсызбатын министерсіпеті көмелі үйәқтіғ, оны тағанан сүйіне ағы көтері ағылығы, көтері атылағыға әме өбіл бар болар. Опсайнан 5 көлігер ойыр отыттан сүйірбі алта қағайсызба, оғыстар бұта 10 қотон, 90 километр ұсталақ күрі қаға, 200-тен тақсы тұғынны отымай бұта. Итіне тәңі сүйі аз көтер күролік бұл жамыта, оны сөргітергі тұғы қағайсызбатын министерсіпеті кәкке жағаларылан үбінен көмелі оңырын әрер. Резервный фонд это, бюджетный фонд это, правительство держал на бухотом друга, хотя коррегу он и техника один держал тогда. Обычно нам бу хамы лаган Петров Алексей хотан угар тюрдым 5 миллион хотя коррегу он тон чахне хотан друга, эти хотан др алтата нелеги гер Петров кинен кате хеттелер он и ус хотан тухкомайда, хайлкомайда. Барда он хотан не бихагабат, манна Төт миллион 900 қатшы көрілінді. Маны тағынан туы көрілінді. Техникалалдырғар 9 миллион қатшы көрілінді. Әдіне бұды осқа, ұмтызы трактордар, сентай трактордар ұмай бұттыра. Техника бұл именні документіне ақ. Техника ол қатшы тегер бардығар. 5-9 миллионға правистия жағала таққан бүкіндерге қатшы тұржы 5 көлінің ұқтауқ тұрғыр түсті. Атыржақ әйбіттірәрі оттоған кампанияты тоқтабад, біліңі тұрғынан 335 тұғыншы гектарда қадуғаға отоқ сұлынна, ол көрдірүйтеден 305 тұғыншатан тақсы туынна от кәбейлінне. Бұл опсай бұлантын сәт туын бұрығына болар, қыстыр оты бұлуға бұлынлар, енекі көңі әлілер, бүлілер, кенілері тілақ баттаға тоғыған екі бұрыған соруқтарын сеттелер, оттын Аллай яқылар кәбәйілер, әжігәйілер, әбәйін бұдантайдар да құғағаны соқырдүріләқтер, оттын ұрыт нар қотулақ, Тұғаттур ұсалданнар, чүракчылар, Курантын сылтан, сыллағы бұландарын толыролдыра лаппа ұстығырын әбей атығылғаларғар тейділер. Үйәлі үйтар Амурскі облас, Магадан облаға, онына Забайкасқа қарайындары кетті кәпсетей бітінен республиката сөттіттен ототалы үйге білбілетінне кәпсетейлер, онына доғымандарын оғылан тұралылар. Білігін бұл Амурскі облағыр 2 мобиліне біріге әді әчіріп жеттен отты үйделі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 
вовсе отом уже кастилер. Аммалу хугар отулеты тюмюктененерер улуска байылгы сезон отудеккі тұхынча туану оттур соруктур бұда бүгінгі түкен тұрғынан бәрелібі соруктан сәтті он тоғыз сылай бір дәхәті бірғаны туалла. Олы бетер сүйдбе бес тұхынча бес сылай дәхәті бірғаны туану ототтонна. Амма құдуғаларығар байыл икі тұхынча үс сүйіс кейі. Он сәрге тұхынчатан тақсы техникке, сүйістан тақсы звенуа тені күйбекке мобиліне бірігеді күні жылы бұл жаңын үләтлері. Білігін чағына жон бағыны қағайысты балар от үләтін бүтерен қыстыққа бәлемнен әлдер. Онтон ұлус үйі әбі алығыр сенашқа балтыра тұхынча сейлеске. Икі тұхынчағы сүйіс туынна бұланнағы біт боллағына күнін бүгін бұлан тоғын сәтті бұрығаны туалла. Ол күрдік түхеді Құран сайын тұрдар бұйыл ұлысқа сүйіхе алығын үйліте қоғағына суақ. Чағын әйтуді оттан біттілер, бағанынды оттан біттілер. Мобиліне тәрәттер онына тәрәне қайсы тұла қалдылар. Осы туын отты прогноз біле дегенен бейтін 16 бұрғанылық біттен. Ол әбітер түбі әті тегінші 510 тонын отын ұлық біттен бұланын алыр өкті. Он оттан білейін, сәу бұланбыдың прогнозы ғары бар бұл кейден аты сұлтын алыр өкті. Тәк ұларын оттан білейін мобиліне тәрәттер, онына тәрәттер қалбы тұтын отту жалыр. Корона жаңа тұруғатта Нюрбал ұғын үрдінен балтыра тұхынчатан тақса кейі ковидта ата бүгін күнге 114 кейі саңа сыстан әмттенер. Кенлерден 614 кейі ол егер сүйірбеті оғы тастан әмттенер. 35 ғырға қуанына мейдіне жоқуыскі қораттырғыр 15 кейі балығаға сытар. Отто нәхеленіңіға бұғыны бері салғанар бұлан бұғытынан нәхеленіңе 10 тұхынчатан тақса ұлақан жона вакцинацияға қабылдықтақ боллағына Нюрбаға барыта ағыз тұхынча 435 доза бұғы әметік сәрілді біт. Толыр вакцинацияны 6 тұхынча 400 бион кейі ас бұт нәхеленіңелерінен сырда таққа бұландырын жарқан нәхелеге толыр бұт. Маны сәрге нәхеленіңе сәтті онтын тақса бұғығының қабан өңілджа ақана жекемді қорула мал жағар онына өйеден нәхелектерігір вакцинацияны көк-төктік бара тұрар. Биыл спутер вакцинация бара тұрар. Құрдық екке араз вакцинаны тұрарывыд. Гамковид вактен, спутник ви, оны спутник лайттен. Опсенен бері ұйымыдығар әтті тұхынша 504-ді нағыз кейі вакцинаны ұлды. Бұл араз вакциналары гамковид вак, ковивак, эпивак, оны спутник лайттен бірі. Отын опсенен полный курс вакцинация ұлады екке компанияның. Эвитер спутник лайт вакцинаны 6 тұхынша 510 нағыз кейі ұлды. Ол құрдық түрдің үзбірген ұлықын нәхеліне ақсаны болыр. Онтың ковидта аман түрбіт жон білігін дұруабе қарыста болын тәрелттелерегер бәйелерін дірінгетен көрдерін әлдер жон үтверен баран 2 астығына диспансеризацияға кәліяқтәк. Бүгінгі жоқ қорат бастығын өмірді ақпалы клиникеттегі артуа қайдық үлі бара тұрарын Екатерина Мосова баран білісті. Сарсырды 9 жастан сағалан бастығы нөмірді ақпалы клиника профилактика кабинетін тағығыр жон сұйы мұстыр. Кенлер орталығыр ковидтан баран өріттіпіт жон дұрубияларын өссе сыныен көрдірір саналақтыр. Светлана Федотова Қазақстанға барасыл жон хорона жаңар сысты бұтын білбекке дақал бұт, қаты әрде бұғылан ұлаханлық қоттыр бұтық. Ну, две недели я была дома, мне приносили лекарства, меня проверяли. Постоянно спрашивали мое самочувствие, но было почти бессимптомно. Сейчас вот нашла время, прибежала для того, чтобы проверить свое здоровье более углубленно. Светлананы бастатан туран қан анализін тұттырарығар әттілер. Тымыртан қаны бері чинчиен дірінгетен көрі бастығы түхімеғар қапсар. Сарсырда ағы саңар частан 11-ге дері кабинетке кәлбі жон 1-1 кереллер. Оны примерно где-то 25-30 человек ағар дейін. Кенер болғанда биохимиян тұттыралылар, общий анализ крови тұттыралылар, оны гемостаға тұттыралылар. Оны сөйді дополнительный анализы мен айтша терапев бұд. Бір онкомаркерінің әп, ифаны ковидағының әп, антитела, или же инфекция, ол бір хелка бактер кәгінінің әп. Қамыдың болған лабораторияға өті бұд. Лаборатория разы жағарсын күнігір ғорын берер. Онкомаркері где-то в течение 10 дней олылар. Хоруына жаңар қаптар бұд жоны үкі үй аспытын кәнне бұрастыр ұңыралар, анализ кәнне өссе салғыны түхі дірінлік әғір ерін бір-беркелелер, рентген аппаракы түхерелер, сүрақ тәбейтен тұмырдары қайдағын анаан көрелер. Бұл январ екі өйдеудім, түгілі бірін әрімін обсерватор қадарын өйдеудім. Бұл ұсымыз көлбіте,
диспансеризация азернепкен, он был ажо. Анализ результатов готовы, он тентер пепорта. Бастыгы нөмердеяк поликлиникаға құруына жаңар қаптар бұджону дерингетен көрбіттіре, иккіз ұйгар бардам, ол егер икі үйістен тақсы кейіне бір-беркедәділер, маныға сұрақ жон қанаргар сойылыры үрден түрден беске тиіп бит болар, онына сүйінгінен әтенгелер дейділер. Конечно, анализтері сүйчігей соғыз, но тоқ ба, күджағыз дәмдер, конечно, у них хроническалері бағы болына Дедимер, вот именно тох на тромбы. Но одна женщина, вот пожилая, прошла, то УЗИ конечности, он то бартой чугай. Кейш агент сылдерын туғығар дұруби қарыстабылын тәлілтелергер үлі қаған бір сірге тепсеңіне біте барай, ол бұғытынан ковидтан баран үтірбі жону салғы көріқтерем, сөтчото суық болықтарына балғыларға анықтарам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Қотығылу үліңі Федеральның университет инфраструктураға технологиятығыр үйреттер колледжігір IT қайынсқаға тақайыр мастерскайдар үйрілі әқтік арыланылар. Маны 4 миллион сол кубай сумылақ оборудованиялар ла қостыру үйректеғі националай барыл етінен грант суытығыр тәрегділер. Оның күрсан сырыңыттан студионлары веб-дизайн онына сығырылары оңару. Кейіннен тегіктеяқтік салайы, оның тәңе информационы кабеліне сетемінерден үйректерге ұғы бұтынан барықтыра. Таз бидди терлектага анал вот үлеттерге надия бут окуду сайтын ортан сагалан вот биге компьютерде бут атын эгега вот кутталык октугулдерин курдук кана ол бүгөр бебет компьютерде бэлерин кэрдэлэр аксессивасти октугулдерин курдук кана бул цифровой технологиялар алыс көчүштө аны шаптак вот тоглак неме булуктар дебит то бары бекеден билебит онда олону үйөртерге асырлаштак үлүнтер дебит. Таттылуғын кейінігі үтік көлге Зинаида Николай Николаевтар джекерген бәйес ұлларын білей күнін көрсе сібеккілерін бор босқотың әтәлдір. Бәға әңгіттен Джон Тоқтылы суаққанын сібеккі үтіменін үрген үлде бар бұттар, сайын ұстата керек өстүй болан тұрбыт сібеккілері аны бүкет болан қомуллан білей бірағынығын кергет ектірі. Маңны күтесін анан салалды бұт үтік маңығылға ұлық доқтор мақталлар ұлыған. Бүгін Якутия сүрбет өткі телеканалғы кейағы заңар час конутәңе Сақа Национальный көрдірі хетінірі каналығыр онына тәтем радияға сүрбет бір час 10 минутаға Елдарқанай Сен Николаев республикал оқты-оқтырғыр туғайын әтейті тақсыға. Оны көтіп бәккеғыт көрің. Манан сонының түміктүйбін әфирге көрсі өққа дерем.